Аԥсуа археологиа ашьаҭаркҩы Михаил Ҭраԥшь иҭҵаарадырратә ԥшаарақәа рҿы иарбоуп ҳтәыла ажәытәтәи аҭоурых. Михаил Мамеҭ-иԥа зегь раԥхьаӡа иҭиҵааз, иара дахьиз, дахьааӡаз, иҩнаҭа азааигәара иҟоу Ҟәланырхәатәи аԥсыжырҭоуп. Уи инарҭбааны аҭҵаара шьаҭас иазыҟалеит Михаил Ҭраԥшь 1951 шықәсазы еихьчаз икандидаттә диссертациа. Аспециалистцәа ргәаанагарала ари аусумҭа ахә ҳаразқәа акоуп. Ҟәланырхәатәи аԥсыжырҭа Мраҭашәаратәи Кавказ аҵакыраҿы ихьшәоу аџьаз аамҭеи заатәи аихаамҭеи репохахь иаҵанакуа раԥхьатәи иҭҵааз баҟаны иахьыҟалаз. Аԥсны ирацәоуп, ана-ара ирацәан, ирацәоуп иахьа уажәраанӡагьы археологиатә обиектқәа, аха абри аџьаз лыхтә обиект, Ҟәланырхәа ирацәаны ишааԥшуа еиԥш, уиижьҭеигьы аарԥшрақәа ирҿуп, ирацәаны ишаарԥшуа џьара иԥшааӡам. Ус ауаҩы иҳәар ҟалоит абри аџьазтә шәышықәсақәа раан, аџьазтә епоха шәышықәсақәа раан, абри Ҟәланырхәа аџьазтә арҭәара, абҩа арҭәара иацентруп уҳәаратә еиԥш. Избанзар, ирацәоуп аԥшаахқәа, ирацәоуп иахьагьы ирыԥшаауа. Ирацәоуп иахьырԥшаауа азы са убриоуп, Ҭраԥшь дуӡӡа, иқыҭауаҩы, Хонӡиа Зураб Гьаргь-иԥа иахьа алҵшәа бзиақәа иманы археологиатә аимдарақәа, аԥшаарақәа дырҿуп, иԥшаақәа зегьы маҷӡам, зегьы аҳәынҭқарратә музеи иаиҭоуп. Археолог инарҵауланы иҭиҵаауаз теманы иҟалеит иара убас ажәытәтәи Аҟәа. Михаил Ҭраԥшь Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы ажрақәа дрылагеит 1951 шықәсазы Аҟәатәи ашьхаҿы. Уаҟа иара раԥхьаӡа акәны ибеит ихьшәоу аџьаз аамҭа иаҵанакуа аџьазрҭәаратә ҟазарҭақәа. 1956 шықәса инаркны 1960 шықәсанӡа иара Алашарбага аҳаблаҿы иҟаз аԥсыжырҭа дуқәа рҿы ажрақәа мҩаԥигеит. Ажрақәа иҟаиҵаз аҟны, ибзиан иубаратәы еиԥш иаарԥшуп, аԥсуаа рҟазареи, наҟынтә иаауаз ажәларқәеи, реиндаҭлара, реизааигәара, рырҿиарамақәа еицырзеиԥшыз. Убырҭ иреиуоуп ҳәа ҳҳәар ҟалоит уажәы, исцәеиламгозар, абаагәара аҩныҵҟа иԥшаауп акыц ӡырҭа. Уи даара акрызҵазкуа усуп, избанзар, шамахамзар, Аҟәа акәша-мыкәша акыц ӡырҭа ԥшааны ҳәа иҟаӡам. Егьыс акыц ӡырҭа ҳалагозар, Аҭара ақыҭан ижәдыруазар акәхап, 10-ла, 100-ла аҭыԥқәа шыҟоу, абри акыц ахьырӡуаз, аҳаԥшьақәа ахьырӡуаз, аирыӡқәа ахьырӡуаз. Аха абри Аҟәа абаагәараҿы аҩныҵҟа абас ииԥшааз даара алҵшәа ду амоуп. Иҭиҵаауан иара убас Баграт ишьхаҿы игылоу абжьара шәышықәсазтәи абааш. Зымҽхак ҭбааз абарҭ иархеологиатә ҭҵаарақәеи иибаз аԥшаахқәеи ирылҵшәахеит Михаил Ҭраԥшь иҟаиҵаз алкаа. Аҟәа ақалақь ахьгылоу аҭыԥан игылан ажәытә аурым қалақь Севастополис. Ирацәоуп ииԥшааз антикатә аамҭа иатәу, антика анаҳҳәалак афбатәи, ахәбатәи акәымкәан, арахь иаҳа ԥшьбатәи ашәышықәса иатәу, даара алҵшәа ду аманы иҟоуп, иахьагьы Гәада ихәы ҳәа иахьашьҭоу Аҟәа иаҵанакуеит, ижәдыруазар акәхап ашьхараҿы, иԥшаауп, даара ижәытәӡатәиу аиланхарҭа ҭыԥ. Иаҳҳәар ҟалоит, абри хыхьтәи аџьаз епоха иатәу аамҭа дагәылсны дазнеит, енеолиттәи аепоха. Уи, зегьы инреиҵаха аԥшьбатәи анызқь шықәса ҳиара ҟалаанӡатәи аамҭа иатәуп. Убыс дыжуан, Аҟәа Баграт ишьха захьӡу аҿы. Аҟәа иԥшоуп еиуеиԥшым, абжьаратәи ашәышықәса иатәу, антикатәи ашәышықәса иатәу акыцлыха, лак еиқәаҵәа захьчу, аха иара убраҟагьы, убри акультуратә аҿыгҳара данахыс, иаатит ишыҟаз убра анеолит аепоха иатәу аԥшаахқәа. Хымԥада, инарҭбааны, ажрақәа мҩаԥгаӡам убрижьҭеигьы, мышкымзар мышкы, убырҭ зегьы зжуа ҟалозар акәхап аҭагылазаашьа, аҵарауаа, аҷкәынцәа аҿарацәа изызҳауа, нас, амазарагь ҟалозар акәхап афинанстә цхыраарагьы. Иахьа уажәраанӡа инагӡаны ижӡамкәа инханы иҟоуп. Михаил Ҭраԥшь напхгара зиҭоз акрызҵазкуаз археологиатә експедициа Ҵабалтәи. Иара 1960 шықәсазы иалагеит, иагьхыркәшахеит 1967 шықәсазы. Абарҭ абжьышықәса ирылагӡаны уаҟа иԥшаан 180 инареиҳаны аԥсыжырҭақәа. Убри аусура бзоурала иаартын, иагьыҭҵаан ажәытәтәи анышәынҭрақәа ркомплекс. Убриаҟара, алҵшәа бзиақәа ааирԥшит убраҟа, анаукаҿ иалеигалеит иҿыцу ажәа. Раԥхьаӡа акәны Ҵабалтәи акультура ҳәа, нас Ҵабалтәи акультура амҽхак анарҭаа, аԥсилаа ркультура ҳәа. Уажә изакәызеи ҳәа шәсазҵаар, ну, исҳәар ҟалоит, аха ишәасҳәар сҭахуп. Иахьа уажәшьҭа ҳахәаԥшуа ҳаналага, амаҭәарқәа Аԥсны иԥшаау, Аԥсны анҭыҵ иԥшаау, ҳҳәап, Ԥоҭ инаркны, Адлер, Шәачанӡа иԥшаау амаҭәарқәа еиҿҳарԥшыр, иаартны иаҳбоит абраҟа Аԥсны аҩныҵҟа актәи ашәышықәса инаркны, еиуеиԥшым ахьӡқәа шрымазгьы ҳҳәап, Ԥсилаа, Абазгаа, Санигаа, Мысымаа, Лазаа, еиуеиԥшым ахьӡқәа шыҟазгьы, инхоз ажәлар аӡә ракәын. Избан акәзар, абри аԥсыжра акульт ҳәа иҟоу аҟны еицырзеиԥшу асхема аҭан абас иржуан, нас ирыварҵоз амаҭәарқәагьы еицырзеиԥшыз маҭәарқәан. Михаил Мамеҭ-иԥа археологиа даклассикуп. Иара аԥсуаа ҳҿы мацара акәым, Кавказ зҵааҩцәа зегьы рыбжьара ҳәа азгәеиҭеит Сурам Сақаниа. Шәара ижәдыруазар акәхап, Маикоп Веселовски ҳәа даан ҵарауаҩ дуӡӡа 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәан, убра ирыԥшааит еиуеиԥшым амаҭәарқәа. Ашықәсанҵыра анс рҳәоит, ас рҳәоит, аха иахьа ишьақәыргылоуп 4000 шықәса ҳәара ҟалаанӡатәи шакәу. Убраҵәҟьа иԥшаауп Маикоптәи ахаҳә, ижәдыруазар акәхап. Убри Маикоптәи ахаҳә ахьыԥшаау, акәша-мыкәша аиҭажьрақәа ахьыҟарҵоз, ҳара ҳҵарауаҩ далахәын. Ирацәаны амаҭәарқәа адгьыл аҟынтәи ицәырыргеит, уи ҳа ҳзыҳәаны даара игәазырҳагоуп. Хаҭала уи ҳара аԥсуаа ҳтәуп, адыгаа ртәуп, егьырҭ иртәуп ҳәа ҳазҳәаӡом, аха аԥсуа, адыга жәлар еицыртәу культуразар ҳәа абас ҳахәаԥшуеит, аиашаны. Аҩбатәи азҵаара даара ҵак амоуп, жәларбжьаратәи ус уҳәозар, усҟан СССР аҿы иаҵанакуан, аха Ермантәыла археологиа ԥшаарақәа рацәаӡа ицон, Пиотровски ҳәа ҵарауаҩ дуӡӡа дыҟан, Еребуни иоума, Кармирблу роума, дахьыжуаз, аимадара рыман, далахәын ҳәагьы абас ауп са ишыздыруа. Избан акәзар, Кармирблур ҳәа иҟоу, 4-тәи 1000, 3-тәи 1000 абри ҽанеиҭаркуа аамҭазтәи амаҭәарқәа рацәаны иԥшаауп. Убраҟагьы далахәын ҳара ҳҵарауаҩ. Археолог акрызҵазкуа иусумҭақәа ируакуп Афон Ҿыц аҭҵаарақәа, хаҭалагьы Анаҟәаԥиатәи абааш, иара убас Пицунда имҩаԥигоз ажрақәа. Аҭҵаарадырратә усура анаҩсгьы Михаил Мамеҭ-иԥа 1955 шықәса инаркны Аҟәатәи арҵаҩратә институт астудентцәа археологиа дырзаԥхьон. Даара ҳазҿыԥшыша, ҳазхәаԥшыша, ақәра рацәагьы нимӡеит иара, ԥсҭазаараҿ убыс иҟалеит, аха егьа ҳҳәаргьы, убри аибашьра дуӡӡагь далахәын, абри зегьы, ишԥасҳәари, аамҭа шкьаҿызгьы, аамҭа шмаҷызгьы ирацәаны аԥшаахқәа ҟаиҵеит, ижәдыруазар акәхап, истатиа дуқәа рнаҩсан, ишәҟәқәа рнаҩсан иҟоуп ԥшь-томк, иара данԥсы ашьҭахьы иҭрыжьит, еидгылан аҵарауаа, аԥшьбатәи атом сара иаҳа исзааигәоуп, хымԥада, избан акәзар, уаҟа ирацәаны иануп Аԥсны абжьаратәи ашәышықәса ақьырсиан культура иаҵанакуа абаҟақәа. Напхгара зиҭоз аекспедициаҿы аус ицыруан Гьаргь Шамба, Иури Воронов, Михаил Гәымба, Олег Бӷажәба реиԥш анаҩс аҭҵаарадырраҿы археологцәаны иҟалаз. Сариа Кәарцхиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.